Ko e loto whakaaho ki ha whakaloto lahi mo ha whakatua melie me he wholofola. Ka veinga, sivi mua ki mo tolu. Poto wholofola ua kolinto vai tātolu ves nima e mo sivi mua ki mo tolu pe oku mo loto mo oni. E ke whaka mo oni me iate ki mo tolu. Io na o ikai te mo wongona ai iate ki mo tolu a siso kalaisi. Ka naa koe kau tae ha whakamo oni ki moto. Amen. Ke tau lotu. Whakawhetai si su e mao aho le leima aku he ahoni. Pea fungani mao pehe e ku whakawhetai. Ko ho o ofa i a te au. O ke whakamore more i e ku ngahi ngā ngahala kotoa pe. Aki e ku tui ki ho o pe ki a mai toi tu u. Pea ko ho o wholofola. Ke tu mauai a e ku tui. O owai toi ngā u. He e lahi ai ngahi whakatauere ai whiri ki a te au. Lolo tonga e ku whanonga i he mamani koe ni. Pea koe uhinga ia ai whakaloto lahi ai apostolo he ahoni ke u sivi mu au. Aki e ku whakapapaui ko koe sisu o ko whiau ma o pe moia. Whakapapaui o ko ilo a koe sisu pea o ko tui whoki ki a te koe. Pea mo ui aki koe he taimi kotoa pe. Pea sivi i whoki a eku lotu. Pe oku lotu mo oni, pe oku o whai whakamamata pe. Pea oku kafo ai hoku lau maali e eiki, he oku o ilo whakapapau. Oku lahi e taimi oku o whai pe a lotu, koe whai whakamamata pe. Whai pe koloa pe ke whai. Ka koe pole eku mo ui siso, whakataha moi punake io, oku o ilo i hoku huhu i, ne fua eku hia he funga kau. O ui ke u alu o mao ai mo ui. Pea whakawhetai, nā ku alu o mao koe siso. Pea ko koe ia siso, o ko kei tauhiki ai. I hoku a whape siso kalaisi, ko koe hoku whakamo ui. Amen. Whakamālot ka te koe, o ko ke kau mai ke tā lotu huwhia he ho wani. Ko e tā puaki ene o e tau whanonga whakaaho mo siso, aki e tau lotu mo e lau wholofola. He oku ne hanga maupe he wholofola o omi ai whekau unga o e aho kotoa pe o whakatatau ki he tūkunga. Koe ahoni o ku o whongi ki tau tau kau ngā tau pe mo koe sisu. Ke whakapapau i o ku whai e tau lotoni ai maa e tau vahe wholofola ke o ngona a sisu kalaisi he e tau mo ui. Tau sivi i mua ki tau tau whakafo i tui pe o ku tuunga e tau lotu i a sisu. Tau wakai i ange e tau mo ui pe oku wuhoi wholofola ai eiki i he tau mo ui. Pea naa oku tau lotu whakamamata pe. Pe oku whai pe e tau lotu ko uhi koe sio ai kakai. Pe oku whai pe e tau lotu ko uhi ke kumi haa tau langi. Pe mauai haa tau koloa. Koe ahoni oku o whongi ki tau tau. Ke whakapapau i oku o ngona a sisu kalaisi i he tau mo ui. Aki e tau whai ai lotu pe haa fua whokia i he tau mo ui. Koe uhinga ia oku pole i ai ki tau tau ke tau wō ma upe mo sisu ke haa fua mai ai mo ui whakasisu kalaisi i he tau mo ui. Io, ka pe he lewa e tau mo ui. Pe ha tā koe whanonga oku tau whai oku tau mua tonu pe i he mo ui ta ingata. Mana tui ke talange ma upe ki a sisu, ke moa ma upe he ahoni, pe a hoko atu. Amen. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe, that way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.